Helo na, croeso mawr i'ch sesiwn Ffitrwydd. Gadw ni fynd yn syth mewn iddi te. Reit, gadw ni gael y trad o'n dano ni, a ni'n mynd i ddyla'r llath gyda'r ddwy lawr yn dyla'r handl fel un. Ni'n mynd i ddod a'r llath i fyny, ac i lawr. Ac i fyny, ac i lawr. Ni'n gweithio'r sgwydd efo'n un wrth gwrs, fi'n siŵr bod chi'n gallu twmlo ni yn barod. Yn cymryd yn amser wrth gwrs, ac i lawr. Tair fach arall, gwych, dau, a un i gwpla. Ffantastig, briliant. Un i nawr yn mynd i ddod ar llath i fyny. Ni'n mynd i ddod ar naill ochr, ni'n siŵr bod e ddim ar agor wrth gwrs. Un i'n mynd i anfon y penol i lawr, a ni'n mynd i gadw'r llath i fyny wrth y top, gwythio i fyny, ac i lawr unwaith to. Ac i lawr. Cadw'r llyged i fyny wrth gwrs, a'r cefen yn gryf. Briliant, tair fach arall de. Briliant, mae'r coesau'n gweithio'n galed nawr. Un i gwpla. Ffantastig, allwch chi ymlacio fyna nawr. Nawr, ni'n mynd i gael bach o sialens nawr. Ni'n mynd i fyna ar llath tu ôl i'r cefn, a'r peneliniau yn pwynto ymlaen. A ni'n mynd i ddanfon y llath yn ôl ac i fyny. Ac yn ôl. Ac i fyny. Mae'r brych yn gweithio'n galed iawn, iawn, iawn nawr. Gadw ni gael tri fach arall. Ffantastig. Coni dedoi. Un i gwpla. Briliant, allwch chi ymlacio fyna. Yn parhau i weithio'r brych yn ar e. I ni'n mynd i weithio'r braich dde i gychwyn. Felly, dyma ni yn plygu drosto tipyn bach. Gadael i'r llath fynd tuag at y llawr. A ni'n mynd i dynnu fe nôl i mewn, ac i lawr. I fewn, ac i lawr, gan cadw'r cefynnau yn syth ac yn gryf wrth gwrs. Gwych. Tri fach arall de. Tri. Dau. Un i gwpla, gan ni gwpla'n gryf. Ac i fyny, draw i'r ochr chwith de. Yr un peth to, cefyn yn gryf. Mi wna ni un. A'r penelin yn mynd yn ôl. Gwych. Cadw popeth yn dyn ac yn gryf. Doi bach arall. Un i gwpla. Briliant. OK de, ni yn mynd i bwysio pethau tyn bach iddi yn ar enni. Mynd i osod y llath ar y llawr. A'r cwbl i ni'n mynd i wneud, fe'n i lawr, i gaffwrdd y llath ac i fyny. I lawr ac i fyny. Gwych. A gadw ni gael digon o cryfder trwy'r coesau yna. Gwych, a sefyll i fyny yn gryf ac yn hyderus. Coni off te, tri gwpla, dau, ac un. Briliant, i gwpla te gyda fi yn cadw'r llath ar y llawr. Mae yna groeso i chi naill e camu dros y llath, neu os ydych chi mewn pwysio pethau tyn bach mwy, gallwch chi neidio dros y llath. Deg i gwpla te, coni. Un, ni croeso chi gamu wrth gwrs. Tri, pedwar, pump, chwech, saith, curiad y galon yn codi nawr. Gadw ni gwpla, dau, a un. Gwych, diolch yn fawr am weithio mor galed. Gobeithio bod chi'n tymlo'n llawn egni ac yn barod am y diwrnod. Diolch yn fawr, hwyl am y tro.